Hanya hai nong ni bagai ma phaya kwa kaisa video no mane blai khano khabang sarang ka blai khano o video no nogoi ani deha ni bikhumung sa kasai phajuo tangi hinge khoraksa tipra sangi se bubagra no bubagra hniawoi mong khoi portugiso phani mang mong khoi dong su ba raja ni mongoi অনেক কিছু হামিয়া খালাই ববিদু বিনি জেন্দানো স্নামই দङ aboni mong kha Dipankar debbarma hanai dङ khoroksa no nukhana khabani takoti bukong askalo jebini video nai tongnai rok ba je social media salogoi tongnai rok bo je video khlaio rajani sai bos koror ngi tongka haise otipra haste bo je raja no ekdum chigun saka bo wan sugu je tam sanai je rajani राजतंत्र तै जे हामिया सावै दङ बो राजानि जे खुक हामिया वाट हामिया जे खुक कक साजानाय कक गरै जे वाट हामिया बे जे कक साइ दङ आबो नरंनि जे नुगै दङना इंगा बो हाय खरकसा दीपंकर देबरमा बो खरकसा तिपरा सांगैसे जे बो राजानि तै हामिया कक साइ दङ राजानि मुङै कक सिल साइ दङ राजा अहाव मुंसा खलैमिया प्रदक अहाव सिनि तिपरा सानवागै कुनु कायसा सामुं खलैमिया हने जे राजा no mahai ko kutugui tong tabung ni raja no ta nge nini neng hala thage neng hai neng ka hai ti prasa khorasa ni gribai sini raja ni kono mungsang ya sini ti prasan kun khodik ni ya bujika ngai ta mo bo sak no president ni chongui tong do ti prahastain bo kotor do thik ase neng raja no ta hamya saka neng le tibrasan bagai tam khai phunugui ma ka sagodi neng tibrasan bagai neng je tam khai tabuk sujara tam khlai ma kha ham tibrasan ham krai ni bising tei na kono kaisa khlai ma ka rajala tini sin tibrasan bagai khaisi gi tong thangsang ka se je india ni bisingo je notice tongmani jotoni ekingai thangka neng bo haje khlai ma ka nani ni bjp khlai ma ka na cpm khlai ma ka notice thamcha ekai ma ka Koito raja tini phayai sini maharaja pordo phayai besek sin tibrasan bagai bo yang thangai tong yang himai tong sini tibrasan bagai kok sai tong apa se nang raja no nugai hamya sawa raja ni mungin nang kok hamya sil sawa ja nang jai nang raja ni khirok suna do sokhna na raja ni bas kang thangai ne raja ni kok sai ne ni asar khomna tong kana nang jai raja na asa heka hamya sawa ni tam tong ba nini tam tong ari bo 184 bo song don tei tong bo 184 don raja kriko haste tini tibrasar tini bo ma hengkam nungti resi nung je bai raja ni tei hamya kok sai ma ka ba obor ang belai khan no goi nor ana hamya ni man khabang ni da khutei bu song o bidono no goi belai khan khabang sarang liya belai khan sori tung khlai pheka tang ge hinga ang khorosa tibrasa obo tama ba oborisa orisa ang tibrasa gang tini orisa ma toyu he do na ang muya sanai borok ang dal sanai borok ya ang muya sanai borok ngai ang tino ma blai khan khabang sarang yang ka tini bo muya sanai borok ngai bo je bahai kam ke kok sakana ba bo je bahai kra dane mungai kok khaimi sisai ma ka ob kono khana janai kok da ob kono nugai tong janai jinis da bo khoroksa je bahai ke nungti bara sangi se nung bahai kra jana hami sai ma kana nung to thik ase raja na sa je khaban nung chup khatong di nung kokta sari raja ni mungoi nung video ta khlai jing nung sain sain choli tong ni bkhawa he da ba nge nung je raja ni bagai je raja no je asuk wat hamya kok sil saka nor screen no gi ma khana je video khayebo raja ni mungoi ma kok hamya sabo raja no raja sanya portup chino ari bai nung je राजा सीमासे नोंबो सिखाबा हा राजानि थानि जे खमरा दङ राजानि थानि जे पावर दङ नि थानि मिसरुमसे को जगरै नि ताम दंबा नानि नि जागा दङ नानि नि रां दङ नानि नि मानि दङ राजबारि थांनाय जे बुजिखदा अ हानि 184 बो थं राजा तिब्रासानि राजा बो बुजिखा आबसे नों राजानि तिनि हाइमे साव nung sanai sabo raja no nge tangi askala angjewo na wo tipra sar je asake raja tipra sani raja nge se sini askala je rajniti hinmai ro neta seta ro
bahai ko video no nogi borok case riyan tongma khana borok no na o borok ni bisingo ki bono jukri singnai tongo bono power nai tongo bisingtui na bo agi tibramo thani ngai neta setarok ngai na rangmase ngai jabo je raja no jol jakhna aba herok da untreng kha haji bagi je raja no mui ko khaime sitlai tongkha abono tibra sarno je sini tibra sarno ang ma koijawo o borok no nugui kebo chupta tongdi o borok bagai fer khaji jes kabane fer khaina nanglai singo borok ni bagai kes na nanglai bono bo hai tibra samasa gri pai khin tibra so kon khoti ingya bo je bo thik ase raja ni mungi nang kok raja no nang sa je kha sa je yo tongdi he de bona nang social media phai kok ta sapaji tibra san mungi neng raja na hamya sama kala neng raja na hamya sakha mane tibra sa all hamya kala yu buji kida neng ras bongso neng tibra sangai seng ras bongso nenggai neng je bahi raja na hamya sai ma kana ba neng raja na hamya sakha mane no seng tibra so joto na hamya sajang ma hingo neng khorosa tibra sangai neng ni jibu ni ma khangna neng ni ji su sogoi tongo buji kida dipankar ni yakong no neng ni jen se gora bai tani tamo kalayo nin ma khangna nang ni jinse horo sogi tamo kalayo nang je raja na asaka hamya sai tongo abono taitam sanai ang ta sakor sai mangla na sakor sagla ka nang hinge obido no nugui na no kisi sa ang message remase dipankar ni mungoi bona jas ka bona obido no share khalai je tamo nora ani obido no nugui tong hangke share khalai je komang ka bona sa share khayai bini just ka bana no bidu no bini channel soge ringa ni thing ni ang no ko jawo tipra sara bono just ka bana arte ka se bono fer khanya nangnai case na nangnai dipankar ni mungoi tange hinga bo 184 don tripura ni king o king no thaba hamya sai ki buka ngi nong sin tipra sara sengjol na kalai da sala je neta sete hime rok bahi ko bor no go bidu no je tipra ma thani neta beta rok timi tong he rok tabu askalo bahi boro bidu no nugui tongkhana bahi sini raja ni mugi boro kokhaime sajagoi borok sojok khai tongmani tongkhana nor nu geda bidu je raja ni mugi kokhaime sai tongmani abo nang koijao nor no please yak jur khai khaijao sajao o borok no je ska puna fer khanya nangnai bini mungoi kes ridi tangi hinge o borok no kes ri yakha botte sin tipra sani bagai bo khorsa tipra sangi se botte sini bagai hamya ekjona hamya ni te ba hamya khlai mano hachi nga asun koijao ang tongmuna ni kok samorok chaya nga norong khani ang please yak jur khai sajao nor anona kare redi amka ang gondong ni takhuk juel nge ang kok roka su sanani ringjaya ba ang keboni against lo kok keboni against lo kok hamya sama tong ka anona kare rejadi asun nung thung hambai saunai tei kok Paradot kisur ni kongnon sanai Paradot kisur bina rong politics bina rong politics no muthang narang na bagai bo ingya olap politics abono muthang narang na bagai bo kok brok waisa engkai civil society rok khoni waisa tai one notice rok khoni waisa tai kwbangma abo hai nang nungya lama tui wngkoi tongo himoi tongo phunugoi tongo bo bina bo iko tabung kangkai tangkai one notice rok khonoi wngko bina bo tipra thani to misil ya tipra thani to misil kaham ma khaya khaikai jel sunuk amchu khai jel khai rjaknai bam bagui no bina rong politics ingya ola politics no muthang narang bagui one notice rok khonoi agartala o borok thum tlang khango engkai tei kaisa hingka tabung kangkai ko auto rok bagui tongkha mane jeka pono bina rong politics ola politics no bo muthangui se nam bungjak tongkho bo theiasa pono muthang narokthang abo bo theichang pono wngya bina bo ola politics aptui rok bai aptui mungrok bai kuno politics khlaya bo je khlaina nangmano hingkangkai je kok borok language ni no politics khlaina nangmano hingkai
abo hai kono politics ta khlailai di hini sai tongo abo no serai bo dophani manthai soktai mannani adai khlainani digi kono bini naharmung kwrwi bo direct kok borok ni bagui si direct nongkhorwi andolon ma khlainai nini aptui onyo mungrok bai ya joto dophano obo hai khe khlaio language politics is right politics in country in the state right politics hingka khe language politics si o language politics se right politics nongni a atar pathar mung abo kun no right politics ya abo wrong politics nongni a wrong politics no mwthangui nangna bagui nang omo hai klai samung ta tangdi chaya klaio nung thui thangmani pore wngkha nung borok rok no birma no khiklai klang thanai chini dophano nung olabo khiklai klang thanai ekdom birman khapalo khiklai klang thanai nini abo kunu dophani naharmung ya tai nung sara tripura nini agartala ni malik nung hini samarok abo jaga wngkha khe tei o separate state ni kok rok ya separate state nanani hingkha khe kok abo hairok ta sari adc elakar no simse sari chini elakar adc elakar si tei kunu mungsa elakar kwrwi tai wngkok gari tai je sanani tongmani khuk korok hangkhai sajakya wngui tongo tei waisa ang sapinai bo thui thangfano wngya abo samung chayajak bina olap ambagui no bo tabuk wngkha kok borok no chwngno demand khlaina nangnai salaina nangnai hini sai tongkha abono bina bo chaya klaio bodolosi phaibai chiri kok borok sanajak kok borok dopha politics bodolosi right politics noro nang phiyok renai borok rwkisa lakh lokho borok nangya 1 lakh 2 lakh borok ma kheno kafi phiyogwi rwnai phaidi soi dophano hamjak kaham khai dong ta khlairi wrong politics serai teibo nukjaknai bwskango kok borok sanaijak kok borok dopha long live I love all my kok borok speaking brother and sister kok borok dopha long live.